Dios. Mientras ellos están en terapia, los de acá estamos en cocina, cocinando. Mientras ellos están en terapia, mientras ellos cocinan, adentro, vamos. Si quieres ver lo que estoy indicando, pasen aquí para que conozcan la Fundación Caminos de Fe. ¿Ya? Mientras ellos están en cocina, mientras los otros están en terapia, las otras personas están en esto. Hola, hijo. La enfermera aquí. Salude a la cámara. Salude a la cámara, salude a la cámara. Salude. Ya. Aquí es